Khristu sungah kong it RVA Zomi Tungluan a ngai a zahtakhuai nu le pa, u le nau, thuzui mimal khat ciat. Tuni a i zak Lai Siangtho, lungdamna Lai Siangtho in Mate gelh sung pan hi a, a lian 14, a neu 22 pan 36 dong ahi hi. Tua sungah bang kimukhia hiam cih leh Topa Jesu in ah mi 5000 moh kum nga le nga tawh ni tawh a vak khit ciangin ah ama a nungzuipi tawh kikhenin mualtung lam kah a to in thungen ding pai a, a nungzuipite gungal khat lamah, Galilee gungal khat lamah a na paikhol dingin a sawl hi. Ahi hangin ah tua zan in ah nungzuipite Topa Jesu om lo in ah om tak ciangin tuipi tungah huihpi nungin tuihualte hong kilokin a tuang a gunkhuang uh pen huih in lehmut ahih manin ah tua khit ciang lah amau pen lei panin ah kigamla in tui laizang Galilee gualpi laizang a om ahih lam phawk ahih manin ah nakpi takin lau in patau mahmah hi. Tua teng tawh zingsang lam khuavak ma deuh khawng tak ciangin ah Topa Jesu zong a thungetna pan hong tuaksukin nungzuipite lamah hong zuanin tui tungah lamsia hong pai tak ciangin ah nungzuipite na muh hangin ah amau i launa buaina teng tawh Topa Jesu a muh ciangin ah a galmuh hangin Topa lam cih thei loin sikha hi ci-in ah na umkhial lai hi. Ahi hangin ah Topa Jesu in ah amaute mawhsak loin lungmuang takin om un, keimah ka hi hi, lau kei un ci-in ah thu a piak a gen ciangin ah Peter zong nuam lua in ah Topa nang na hi takpi leh kei zong nang bangin ah nang kiangah tui tungah lamsiau dingin ah hong sawl in, thu hong pia in a cih tak ciangin ah hong pai in ci-in ah Topa kiangah Peter zuat ciangin kal khat kal nih ciang pen Topa Jesu masuan in ah tui tungah limtakin ah hoihtakin ah a pai theih hangin ah a kim a pam a om huihpi nungte a muh tak ciangin ah ama i etna Topa Jesu panin ah om nawn loin a gei-a a piang thu le late, huihpi nungte, tuihualte a muh tak ciangin ah ama lau in tui sungah hong tum dektak om tak ciangin Topa aw, kei hong huh in ci-in ah kiko hi. Tua ciang Topa Jesu in zong Peter kiangah a khut thakhat thu in ah manin tua khit tak ciangin ah gunkuang tungah a tumpih tak ciangin huihpi teng zong dai pah lian hi ci-in ah thu i mu hi. Nungzuipite Topa Jesu tawh a kithuah uh ciangin hih bangin ah huihpi guahpi nungin tuihualte in ah amau tuang gunkuang zong lokin buaina tampi om thei zen hi. Ahi hangin ah amau in nuntakna tawh kibang gunkuang sungah Topa hong pai tak ciangin ah na khempeuh pen lemtang kik hi ci-in ah thu i mu thei hi. Tua manin ei nuntakna sungah zong khatvei ciangin ah Topa Pasian um hi hang i cih hangin ah khatvei ciangin ah i nusiat hun ahi zongin leitung buaina haksatnate, dahna satnate i tuah tak ciangin zong Topa i kim a pam a om lam i phawk khak loh tampi om hi. I mu kha phial zongin ah, i mu kha phial zongin ah Topa lam thei loin sikha bangin ah i lau hun tampi om thei zel hi. Ahi hangin ah Peter mah bangin ah Topa aw, kei hong huh in, hong kem in, hong dal in ci-in ah thumna tauna aw i neih tak ciangin ah Topa in ah thakhat thu in ah a khut zang in eite khamuanna, thamuannate hong pia ci-in ah thu i mu thei hi. Tua panin ah Topa Jesu le nungzuipite gunkuang tung pan ah lam a gal khat lam a tun tak ciangin ah Gennesaret khua a tun tak ciangin ah mipite in Topa Jesu hih lai mun hong pai hi ci-in ah thu a zak uh ciangin ah nakpi takin lungdamin amau khat le khat thu kizasak in ah amau khuakhua panin ah a cina neihte, dawiveite tampi tak hong paipih in Topa Jesu kiangah damna ngen uh hi, upna tawh damna ngen uh hi. Mi tam lua ahih manin ah pawlkhatte in ah ama i puantual mongte beek nangawn zong lawng kha le uh dam ding cih upna tawh a sukha khempeuh, a lawng kha khempeuh in ah damna ngah pah hi ci-in ah thu i mu thei hi. Tua ahih manin ah upna in ah eite damna hong pia hi. Ei nisim nuntakna sungah Pasian tanu tapate i hihna tawh kidungzui in eite in zong i upna sungah i san sakramentute, i nget thungetnate, nisim in ah i ngetna mah, i ngetna sungah upna takpi tawh eite in ah damna ka ngah takpi ding hi, Pasian in hong pia takpi ding hi cih upnate tawh eite in ah Pasian thuphate, thungetnate, sakramentute a sang thei dingin ah i hanciam ding pen thupi mahmah hi. Hih lai munah Ei Khristian nuntakna sung i tak ciangin ah nungzuipite i dinmun le tuipi sunga om, gunkuang tunga tuang nungzuipite dinmun le Gennesaret a tun tak ciangin ah tuipi hi nawn lo in ah leitang tunga om mipite i dinmun pen kikha hi. Nungzuipite Topa tawh kum 2 kum 3 bang kithuah khin napi in ah amau i haksat buainate uh tuah tak ciangin ah Topa pen Topa lam cih phawk pah lo in ah sikha bangin mu in lau uh hi. Ahi hangin ah lam khat lam pan en leng mipi, mihonpite in ah Topa Jesu lam a theih tak ciangin ah lau lo in ama kiang bel in ama kiang pan damna ngah hi. Khatvei ciang i nuntakna sung ei Khristiante, Topa Jesu nungzuite in khatvei ciangin ah zong mihonpite ahi te sangin i upnate khatvei ciang neu kha thei zel hi. Tua in ah i upna neuna pen Topa Jesu tungah eite i muannate zong in ah tua sangin ah eima nisim nuntakna sungah thupiang lapiangte hangin ah Topa Jesu tungah kinga nawn lo in i kim a pam a piang tuihualte zong in ah huihpi nungte tawh kibang mi gensiatnate zong in eite na tuate bekbek i ngaihsut ciangin ah hih bangin ah haksatna buainate hong tung thei hi. Ahi hangin ah i kim a pam ah Topa ei hong panpih ding, hong panpih dingin ah om den hi ci-in ah tuite in ah i phawk kawm ding le mipite mah bangin Topa Jesu sangin, Topa Jesu zongin, Topa Jesu kiang panin ah thuphate eite in zong nisim in ah a sang siam dingin ah a zon siam dingin ah i hanciam thupi hi. Topa Pasian i thupha pen mimal khat ciat tungah nisim nisim hong om hi ta mah leh khatvei ciang eite lam panin ah i san siam ding, a diakdiakin ah a kisam upna takpi tawh eite in ah i thungetnate zongin nisim maisan ding, sacrament-te zongin eite in ah i san theihna in Pasian tawh kizopna hoih penpen hi ci-in ah thu takin phawk kik in eite nuntakna sungah haksatna buainate kawmkal ah Topa Pasian in ah i kim i pam ah hong om den hi cihnate phawk in khamuanna nei in bang ta in ah nuntakna hamsa ta se mah leh i nuntakna, i upna nuntaknate a tawp dongin Pasian tungah, Topa tungah muanna nei, a kip a kho in ah a nungta zo tanu tapate suah zo nangin ah hanciam ciat dingin khat le khat thungetna sungah kiphawksak ciat ni.